Хӗлле пуҫланчӗ, ҫӗр шурӑ пӗркенчӗк тӑхӑнчӗ. Пӗвесемпе кӳлӗсем, юхан шывсем пӑрпа витӗнчӗҫ. Ҫирӗп-и вӑл, хулӑн-и – ниме пӑхмасӑр ачасем хоккей выляма чупаҫҫӗ, пулӑҫсем вӑлта йӑтса шыв хӗррине васкаҫҫӗ. Пӑр ҫине тухни мӗн патне илсе ҫитерме пултарать? Инкеке кӗрсе ӳксен мӗн тумалла? Хуравӗсем пирӗн сюжетра. Иртнӗ эрнере пӑрлӑ ҫумӑр ҫунипе унӑн ҫирӗплӗхӗ самай чакнӑ. Эппин, пӑр ҫине тухма хӑрамалла, кӗрсе ӳкес хӑрушлӑх пысӑк. Пӗвесемпе кӳлӗсенче пӑр ларнӑ пулсан юханшывсем хальлӗхе витӗнмен-ха. Юханшывсем хӗрринче, ҫыран хӗрринче ҫеҫ пӑр ларма пуҫларӗ, варринче вара пӑр ҫук уҫӑ лаптӑксем, шыв уҫӑ лаптӑкӗсем. Пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче ӑҫта пулсан инкеклӗ вырӑнсем. Пӗчӗк юхан шыв кӗрет пӗвене. Тата ҫыран хӗрринче курӑк ҫитӗнет, йывӑҫсем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсенче пӑр хулӑмшӗ пӗрешкел мар. Вӗсем пӗчӗкленсех-пӗчӗкленсех пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасене тимлӗ пӑхас пулать. Вӗсемпе хӗллехи тапхӑрта ҫак пӑр ларнӑ вӑхӑтра нумайтарах калаҫас пулать асӑрхануллӑ пулмалли пирки. Хӑрушсӑрлӑх пирки ачасемпе кӑна мар, аслисемпе те калаҫмалла. Кӑҫал пӗр ҫын пӑр айне кайма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Телее ҫӑлавҫӑсем ҫитиччен вӑл хӑех тухнӑ. Ҫапах та асӑрхануллӑ пулнине ним те ҫитмест. Шыва кӗрсе ӳксен ҫыннӑн ҫӑлӑнма 15 минут кӑна пур. Пурин патне те вӑхӑтрах ҫитме май ҫук. Эпир пурин юхан шыв ҫине, пӗвесемпе кӳлӗсем ҫине ҫӑлавҫӑсене лартма тӑратаймастпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла. Иртнӗ хӗллехи тапхӑр пуҫланас умӗн 21-мӗш ҫулта ноябрь уйӑхӗнче эпир республикӑра виҫӗ арҫына ҫухатрӑмӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине, ҫӳхе пӑр ҫине кӗмелле маррине аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем.